Ayah tanyoe meunyoe ka urusan ngon mak tanyoe, teusuk nafah ayah tanyoe. Yah tanyoe paleng geutakot nyang keu mak tanyoe. Yakin keu awak nyoe. Kamoe nyang ka meukawen nyoe paleng yo kamoe. Sikrek ipeuteubiet narit lé inong. Meusti nafah nyoe. Ha kan? Geutanyoe na péng. Péng na, 20 juta. Aneuk keuneuk Honda. Nyan bèk bak ayah lakèe, ujoe bak mak lakèe. 20 juta teubot teungoh bunoe. Mak, mak, bloe Honda that, mak, meukara that, mak. Jak kuliah, mak, lôn preh ngon sabé-sabé. Teulat sabé lôn woe, hana woe, mak, tapak sipatu padit boh sibuleuen tiga bulan tu, mak. Mak, bloe keu Honda, mak, abang-abang na Honda, hana péng. Bak ayah na péng, mak, ujoe mak peugah, mak. Nyan teuk malam ka mulai meusah. Padit na péng tanyoe. Nyan phon peumukaan. Padit na péng. Pak péng, péng barô padit. Lagut tanoh barô. Nyan na 25 juta. Cok péng nyan bloe Honda aneuk saboh, sayang tanyoe, weueh tanyoe. Dari thon keu phon jak kuliah pakai Honda gob trok jinoe. Nyoe sithon teungoh, bloe Honda jak saboh, weueh tanyoe. Ai, kon nyoe péng nyoe peureulèe, mapeue peureulèe? Peureulèe keu aneuk ilèe, bloe Honda. Kon, bèk péng nyoe, bèk péng, péng toh cit, péng toh cit. Na nyang laén? Kai keu lé mak saja lagèe nyan, padahai na ayah saja teungoh-teungoh, tu yang kacau-kacau, oke, ka tinggai tu 500. Mak, inong lagèe nyan cit. Tanyoe mantong ubit, takeuneuk lakèe meukawen, péng ka na, bak mak baru peugah. Ngai-ngai mak. Ata ayah nyan tanyoe ka jeuet meukawen tuha. Mapeue meukawen 23 thon umu wih. Mai tanyoe nyan tuha dak meukawen. Umu 20 thon dak ka lalu teuingat. Nyek-nyek dak ka tuha lagèe nyan. Nyoe nyoe dak. Mak dari dulu ka ayah dah. Maka inan keu teusuk nafah dari ayah ai. Maka nyan. Maka ngon mak. Ah, lagèe nyan tadi. Dah ya. Jadi istri itu adalah kebahagiaan udép di dunia. Tapi tak sedikit juga orang yang mempunyai istri, suami dan istri menjadi bumerang dalam keluarga itu sendiri. Nah, coba. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga seseorang mati dalam keadaan kafir. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Nauzubillah, kakak ibu tuan ban bandum. Rugoe amal tapeubuet dalam donya nyoe meunyoe iman hana tapuwoe. Sebab iman kendaraan amal. Meunyoe tapuwoe barang dari keudè, dari pasar, tapuwoe barang u rumoh nyang pakai moto. Barang tanyoe boh timon Taiwan, boh jeruk, itu adalah amal. Moto, moto, itu adalah iman. Barang baru bisa kita bawa pulang ke rumah apabila na kendaraan. Lagèe nyoe cit amal, iman. Amal yang kita lakukan dalam kehidupan kita di dunia ini baru akan bisa kita bawa pulang ke hadapan Allah apabila kita kembali dalam keadaan mempunyai iman. Itulah sebagai kendaraan amal untuk kita persembahkan di hadapan Allah Azza wa Jalla nantinya. Jadi, sedekah mampu, mampu sedekah itu menjaga orang yang sadik, yaitu orang yang bersedekah, mati dalam keadaan tak membawa iman. Insya Allah, walaupun kalian kelihatan bahagia dengan uang yang haram, tapi batin kalian akan meronta jadinya. Ci jawab hati. Han akan tenang batin tanyoe, bang, walaupun tanyoe hidup bergelimangan harta. Bila harta kita itu harta yang haram, batin kita tak akan pernah tenang. Itu. Maka jih, tanyoe, harta ialah nyoe salah saboh bagian daripada pendapat itu kebahagiaan udép dalam donya. Mang, kalau na hareuta tanyoe mang lapang udép tanyoe kakak. Tanyoe aneuk muda na hareuta, hana payah mita inong-inong mita tanyoe. Tapi meunyoe aneuk muda, cit sapeue tan, dak tamita iplueng inong. Cit ka lagèe nyan. Kemudian, berusahalah kita menjadi orang yang kaya. Nabi Muhammad nyoe galak tanyoe beukaya. Iji kon lagèe nyoe, iji na bidang maséng-maséng. Itanyoe meunyoe geutakdirkan lé Allah Taala nyoe keureuja nyoe le péng lom beukaya, beukaya aju, beukaya aju, beuo kaya, beuijo kaya, gok beuyo geutanyoe. Itanyoe hék tameumita, hana tem kaya-kaya, pas-pasan teuteumé. Nyoe cit ka hék tameumita, dari lheueh tsunami nyoe tameumita, trok jinoe bak-bak sot. Meupuséng teumé-teumé tanyoe. Hana item, nyang kiban teungku, hana peukarat meumita lé. Kiban cit cara, meumita untuk keu pajoh mantong. Lheueh nyan, bak musala aju. Mata sép nyan. Nyan jih, seumayang bèk tinggai. Lagèe nyan jih, ubah haluan. Nyoe Nyoe ka hék tameumita hana teungku. Kiban cara jih teuma? Jeuet keu panitia mulod tanyoe. Pokok acara-acara keagamaan beuôh tanyoe inan. Kon rot déh berarti leubeh tanyoe geujok lé Allah Taala. Na rot laén. Lagèe nyan. Dah ya? Ha, itu lagèe nyan jih. Kemudian usaha mita untuk keupajoh, untuk harapan kaya, rasai ka brat, umpama. Hana mungkin. Sebab Allah nyoe geujok ibu bapak melalui sebab dan musabab. Melalui sebab dan musabab. Geutanyoe tapula sawét 30 hektar, gohlom muboh, na harapan kaya. Tapula sawét lhèe bak, na harapan kaya? Ha. Makanya hana peue meudoa. Ya Allah, Tuhanku, nyan sawét lhèe bak kupula, ya Allah, bri teubiet keu lam sibak 5 ton takheun. Hai deh. Beusesuai jih, beusesuai. Lagèe nyan. Dah, itu harta. Maka cari harta. Beujeuet keu ureueng kaya. Ma ureueng kaya teungku ék tamong syeuruga singoh teungku? Ada riwayat. Nyoe nyang tanyoe nyang hana-hana bapak nyoe. Tanyoe nyang ureueng gasien lagèe-lagèe lôn ureueng gasien dan bapak-bapak. Untuk na kadang nyang ureueng kurang mampu, nyoe pura-pura na teudeungoe keu lé. Sebab geuhnyoe, Bapak. Nyang paleng ramé lam syeuruga geukalon lé Rasulullah di malam Isra wal Mi'raj itu orang miskin. Yang paling banyak di neraka Rasul lihat, ureueng kaya. Maka ureueng kaya yang tak pandai menjaga hartanya akan menyesal di pengadilan Allah untuk menjadi orang kaya di dunia ini dulunya. Geuhnyan. Maka ureueng gasien bagaih jinoe. Maka geutanyoe geujok keu ureueng mampu lé Allah Taala, sudah sayang Tuhan. Singoh mangat seulamat tanyoe. Watèe geucéng lé malaikat, peue tanyoe, hana sapeue tanyoe. Padit-padit ada agak. Apa kata hana? Rumoh padit boh? Cek saboh. Pat kacok péng? Cuci jok. Tanoh padit ka bloe? Tanoh beuseudeukah gob. Keureuja ka? Ungkot ungkot. Ungkot padit ka bloe? Nyang pi ungkot gob. Lapak padit ka bloe? Lapak gob. Macam kata peue na ka? Hana. Nah, ni, nah, ni, ni. Lewat, lewat. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong dalam syeuruga dalam keselamatan. Inan keu ureueng gasien peuék bulèe mata bak ureueng kaya. Ha, ha, ha. Bye bye gitu. Tanyoe ureueng kaya habéh, meungompot ungkot tinggai tanyoe. Habéh. Banyak pertanyaan di akhirat nanti. Dah. Tanyoe beujeuet keu ureueng kaya. Jadi, nanti satu riwayat dikatakan ada empat orang yang dakwa bak pintoe syeuruga untuk tamong dalam syeuruga leubeh dilèe. Nyang lhèe dakwa, sidroe han, ulama. Ulama hana dakwa. Yang kedua, orang kaya yang dermawan. Lagèe bapak-bapak nyang bunoe-bunoe geupeugah-peugah nyan. Kemudian lheueh nyan, ureueng nyang haji mabrur. Lheueh nyan maté syahid. Nyoe peuet nyoe. Nyoe dakwa singoh nyoe. Ulama yang diam. Tiga dakwa. Maka jih ulama nyoe abang, dari dunia dia mengalah, sampai ke akhirat nanti dia akan mengalah. Nyan keuh nyang ciri ulama. Tidak mementingkan diri sendiri. Ulama nyoe dari dunia nyoe, tuan akhirat mengalah. Seungap dah. Nyang maté syahid meusyakapui tu kan. Meudakwah. Keu lé maté syahid, lôn ilèe tamong syeuruga. Keu lé ureueng kaya, hanjeuet, lôn ilèe. Keu lé awak maté, lé haji mabrur, ndak bisa, kalian berdua di belakang saya dulu. Hanjeuet, lôn. Keu lé awak maté syahid, meunyoe hana kumupang, kupeuteun agama. Awak kah hana bisa meumita. Nyoe awak nyoe. Kamoe neumupang, jadi hana kamoe hana cit ureueng kaya. Soe teuma tukang bloe beudé bak kamoe nyan, soe tukang bloe kapak awak nyoe, soe tukang bloe jok beuh awak nyoe lam gunong nyan, dia mupang. Kon kamoe ureueng kaya. Nyek-nyek dak ka? Ha. Kamoe lé, ndak boleh. Kheun lé Haji Mabrur, lôn hana tupèh binéh ngon awak kah. Ilôn kupeusapat biôk-biôk péng. Kemudian haji lôn kuék haji. 14 tahun saya menunggu haji dipanggil. Karap-rap ijo aneuk mata lôn. Baru geuhôi watèe nyan. Lôn ék haji. Haji lôn mabrur, diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geukheun lé Rasul, geukheun lé Rasulullah, "Al-hajjul mabruru laisa jaza illal jannah." Haji nyang mabrur hana balasan laén syurga, lôn paleng awai tamong syurga. Ikheun lé awak nyan, "Hana sa, lôn ilèe, hana sa, lôn ilèe, lôn ilèe, lôn ilèe." Akhirnya Allah perintah Jibril, "Jibril, lôn tuan ya Allah, peuaman." Diamankan oleh malaikat Jibril. "Assalamualaikum," kheun Jibril. "Waalaikumsalam, Jibril." "Dakwa?" "Jibril." "Peue masalah dakwa?" Oh, nyoe awak nyoe peugah awai tamong syeuruga ni. Berarti dah awak peugah awai awak tamong syeuruga, tu peugah awai tamong syeuruga. Geutanyong watèe nyan lé Jibril. Gata, apa yang membuat dirimu lebih dulu masuk surga? Menganggap dirimu lebih dulu masuk surga. Peue amal leubeh gata? Amai lôn malaikat nyang hana amai gob lam donya. Ulôn kumuprang ngon kafé malaikat. Kutak kafé, kumuprang ngon kafé, kutumieng ba. Hana lôn peuduli aneuk yatim, peurumoh janda, demi saya angkat kalimatul haq la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya berjuang di jalan Allah. Lôn tak bak takue keunong bak beuteh, lôn tak bak beuteh keunong bak kieng. Kutak bak kieng, pokoknya kutak-tak lam kawan ramé nyan. Cuma kutak-tak, itak keunong lôn di awak maté. Lôn maté syahid, di medan perang saya mati. Maté syahid apa tamong syeuruga? Soe kheun? Nabi, ka na meurumpok ngon Nabi? Aneh, soe cit keu maka? Ulama-ulama keu teuka meubuet-buet lagèe nyan, saya maté syahid, berarti awak nyan awai tamong syeuruga. Berarti ulama kheun, ulama. Berarti beuawai ureueng kheun ngon kah, beuawai kah ngon ureueng kheun. Nyoe ulama nyoe. Beuawai makan ngon ureueng kheun. Kan lam baru dua lam beuawai kheun lagèe nyan, lagèe nyan, lagèe nyan, pokoknya lagèe nyan. Amin. Geusé. Ya kan? Siap, Bang. Lôn haji mabrur. Tamong syeuruga phon? Soe kheun? Ulama cit. Mam nyang ulama? Kon lôn ulama keu meunyoe hanjeuet ka hanjeuet, berarti lôn geusé laju. Haji mabrur geusé laju likot. Kamu bohong. Ya kan likot, hanjeuet ka hanjeuet, pokoknya hanjeuet. Hanjeuet, nah, itu hanjeuet. Itu kalau ulama dalam, dalam awaknya pun, lôn awaknya dalam, dalam, hanjeuet. Lôn likot lôn. Kamu bohong. Sadar. Kah? Saya orang kaya dermawan di dunia malaikat. Alhamdulillah, Allah titipkan kepadaku kekayaan. Lok kupeubloe jeuet keu breuh, awak laén breuh jipeubloe jeuet keu lok. Ilôn peue kumat jeuet keu péng, ya Allah. Ya malaikat, batée kumat batée jeuet keu péng. Ukuran gob gari, gob itangen hana gét lé, nyoe bak lôn jeuet keu péng. Honda CB jameun kupeugét jeuet keu péng. Pokok jih ilôn barang antik jeuet keu péng. Deumpeue jeuet keu péng. Peue nyang na lôn jeuet keu péng? Allah mudahkan rezeki saya. Tapi rezeki nyang Allah jok bak lôn nyan, lôn infakkan di jalan Allah. Lôn teupeue bahwa rezeki nyoe adalah amanah daripada Allah, maka saya digelar dengan orang kaya yang dermawan. Gét nyan. Jadi, nyan keuh ureueng kaya dermawan leubeh awai tamong syeuruga, watée kamoe beuet-beuet awai, gét nyan keuh lé gurée-gurée. Jadi, beuawai gukah ngon gurée kah? Kon nyang gurée kheun bak lôn, gurée hana kheun awai jih, pokok awai keu nyan, pokok awai gurée, gurée peugah keu awai kamoe, nyan ka baru teupeue lom, gurée, gurée dayang. Nyoe keu biôh awai. Iji tanyoe meunyoe na gob peugah bak tanyoe, beuawai gob peugah, beuawai tanyoe. Meunyoe beuna peurasaan. Kon meunan jeuet ka hanjeuet. Gata, ulama, ngon lôn tuan malaikat, gata tamong syeuruga leubeh dulu. Malaikat kheun lé ulama. Nyoe keuh nyoe ulama, Pak. Geuseurahkan pintoe syeuruga untuk beliau, tapi beliau masih mengelak. Malaikat. Bah keuh ureueng kaya nyang dermawan dilée tamong syeuruga, lôn jeuet ilikot. Kenapa demikian? Saya menjadi ulama dulu karena bantuan orang kaya yang dermawan. Lôn peudong balée ubit mantong watée nyan lôn teungku. Lôn peudong balée ubit. Kemudian aneuk miet meusigoe uroe makin ramé. Ureueng kaya yang dermawanlah yang membangun balai pengajian untuk saya lebih besar. Hingga orang tahu kepada saya. Mereka yang membiayai dewan-dewan guru yang mengajarkan di pesantren saya. Mereka yang membuatkan untuk saya WC, awak nyang tukang boh teumpat kulah ie, awak nyang tukang pasang lampu, awak nyang tukang peutamong meteran. Biarkan mereka lebih dulu. Saya menjadi ulama karena mereka yang membantu saya, malaikat. Gét nyan. Ureueng kaya dermawan, lalu tuan malaikat. Ni tak kau. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jumlah seudeukah tanyoe malam nyoe, 1.260.500 ho tu ju. 500. Tapi ada masalah. Yang ni. Pokok jih ni. 1.260.500. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Allah dengan berkat maulid droeneuh ya Allah, dengan berkat maulid daripada baginda Nabi droeneuh ya Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soe mantong nyang jok seudeukah malam nyoe, nyoe untuk santunan aneuk yatim di masa yang akan datang, mudah-mudahan beugeupeusaho ngon Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surganya Allah singoh di akhirat. Amin. Amin. Nyang hana jok. Nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat ya Allah. Aneuk ureueng Aceh hana nyang kriet. Tak ada yang pelit, semuanya kita mau memberi. Cuman hana peutajok nyoe nyang masalah jih. Kreueh batèe bisa tapéh, keras batu itu bisa kita pukul, kita tekok-tekok, pecah dia. Meunyoe kreueh hana, pat tajok. Nyoe péng nyang dalam balum 10 ribèe, rukok tan, tajak jok keunan. Mak awai lom. Ada mai deungoe, ha. Daripada lileh mak ibabah dawa tu. Ya. Dah tu. Nah ya, jadi masuklah orang kaya dermawan lebih dulu. Maka abang-abang nyang ka geutitipkan harta lé Allah Taala. Nyoe mudah-mudahan tapeugöt mulod lagèe nyoe bukan satu kesombongan bagi kita. Bèk seolah-olah geutanyoe nyoe ka leubeh daripada ureueng gampông, seolah-olah tanyoe 60 droe nyoe bang leubeh daripada kanue ureueng gampông. Ketika kita merasa lebih, inoe keuh sadakah kita tak ada manfaatnya lagi. Maka jaga hati kalian baik-baik. Jaga batin kalian baik-baik. Insya Allah, insya Allah, seudeukah tanyoe nyang ka tajok seulama nyoe, khanuri tanyoe nyang dari bunoe sampai uroe nyoe, mudah-mudahan Allah terima, Allah terima nantinya. Nyoe ibu-ibu lagèe nyan cit, jaga baik-baik ya, jaga até, jaga hati tanyoe. Jangan sampai kita merasa lebih daripada ureueng laén. Meunyoe Pak Keuchik peugah bunoe, saboh gampông peugöt, itu dua ekor lembu, 60 orang, dua ekor lembu. Watèe geupeugah nyan lé Pak Keuchik, jangan kalian merasa terlalu bangga. Pakon? Karena Allah titipkan rezeki lebih kepada kalian daripada kami masyarakat di kampung. Kamoe na nyang piléh broh di gampông. Kamoe na nyang tampôh jalan keureuja kamoe di gampông. Wajar-wajar, wajar-wajar. Jadi, makanya abang-abang dan kakak-kakak, jangan kalian merasa lebih, ya, bèk merasa lebih. Keupeue lôn peugah nyoe? Agar khanuri seudeukah tanyoe nyoe senantiasa ikhlas kita kepada Allah. Allah. Geuh nyan. Nah. Nah, cari harta banyak-banyak. Karena pakon? Sebahagian daripada kebahagiaan udép lam donya nyoe adalah harta. Boleh juga kebahagiaan udép lam donya nyoe na nyang peugah lé ulama adalah anak dan istri. Geutanyoe meunyoe ka na inong seubeutôi jih ka bahagia tanyoe udép lam donya nyoe. Sebab meunyoe hana inong, pimplan tanyoe. Tanyoe aneuk muda meunyoe hana inong, kosong pandangan tanyoe. Meunyoe na inong, walaupun hanco, mangat até tanyoe. Até tawoe u rumoh na peue taga, "Ai na kah?" Nyan ba ai na kah nyan. Ya. Inong sesuatu yang berharga deh. Jangan kalian pikir kalian banyak uang mempunyai jodoh, tidak. Jodoh nyoe garéh lé Allah Taala keu tanyoe. Walaupun tanyoe hana péng, meunyoe inong na, oh ya Allah ya Karim, meunyoe jodoh tanyoe na, teutap meuteumé inong. Hana péng, ipeudroe. Nyang inong teutap na. Ya kan? Igok. Ya kan? Jodoh nyan hana teuntèe. Makanya ibu-ibu, kakak-kakak, nyoe ka peugah bak gob, boh itu beutôi payah dah peugah. Nyoe lagèe mahau. Nyoe apabila sudah terlanjur, meunyoe teukeudi gohlom antisipasi. Reda. Bèk meupaké-paké. Nyan keu nyan meulintèe nyoe. Cit model nyan meulintèe nyoe kira. Geuh nyan. Bèk paksa-paksa, han lôn peugah hana setuju. Bèk lagèe nyan. Kadang cit tanyoe nanti drop cit. Geuh nyan lagi. Jadi, terima aja apa adanya. Jadi, sigohlom kejadian itu perlu kita antisipasi. Meunyoe ka kejadian, ndak bisa lagi. Lagèe nyan. Aneuk tanyoe meukawen ngon janda, teurimong. Ék nyan na modal. Iji meunurot modal deh. Tanyoe meukawen. Ya kan? Iji tacok boh kayèe meunurot gunong, meunyoe simeter seungoh gunong, bèk tacok nyang 4 meter han trok. Bak pandangan ka na, boh hana teumé cut. Lagèe nyan cit tanyoe, meunyoe keukuatan nyang na bak tanyoe meuh dua manyam tamita nyang gadih, maté hana teumé. Kiban cit teungku, janda cok. Kon na janda-janda nyang 20 aneuk ah. Nyan gila. Nyan. Namanya, ulôn han teungku lôn pokok jih beugadih lhèe manyam dek gadih, hana teumé. Jinoe 15 manyam. 15 kali peuet. Tanyong bak gurèe nyoe, saya muda. Peuet nam. Peuet sa? Peuet nam. Peuet nam. Ya. Ya. Peuet nam, peuet nam. Peuet nam. 10 manyam 46 juta, 20 manyam 92 juta. Meunyoe lagèe nyoe keuadaan, mubulèe tumèt hana teumé. Mubulèe tumèt tamumita pèng hana teumé. Adak kiban cit nyang kana aju. Reunong paneuk, cok nyang paneuk. Adak cahu-cahu biôk hana peue-peue. Pokok jih boh kam. Daripada hana sagai. Ma nyang bèk tinggai aneuk itu. Nah, nyang bèk meunyoe mantong siblah tinggai, cahu siblah, hana masalah. Pokok 15. Geuh nyan lagi. Kita nyoe-nyoe dek kon, geuh nyoe. Kita sadar nyoe ekor kekuatan nyoe. Cok kesimpulan nyoe. Hana izin mak lôn teungku. Bilang baik-baik sama ibu kita, Mak. Meunyoe mak peudiyeu lôn meukawen jinoe mak, nyoe modal lôn nyang na mak jinoe lhèe manyam. Lôn bak mak lôn tapak jaroe lôn aja keu tapak jaroe ureueng lôn mak ka lagèe aspal mak. Nyang ék kupeusapat lhèe manyam. Nyoe nyang na inong janda mak. Nyoe teukeudi hana mak bi meukawen lôn, lôn ka trok masa meukawen lôn takot maksiet lôn bak Tuhan teungoh ék mak peutanggong jaweueb mak. Peugah beugèt-gèt mak nyoe, bèk puplueng. Iji kon cara rayu, cara rayu ureueng tuha. Cara rayu ureueng tuha. Tamong rot mak, bèk rot ayah. Meunyoe rot ayah. Ngon mak, sebab meunyoe ngon mak, oh, meu'en perasaan. Ayah meu'en kekuatan. Ngon perasaan dah meu'en, cuba meurubu. Taéh jeuet teulumong mak tanyoe mak. Nyang leuti-leuti lôn ka dua boh sapo aneuk mak. Malée-malée lôn kuteubiet mak. Duek bak keudè kupi awak sabé tanyong pajan lôn meukawen. Mak, oh, pajan ka meukawen kah? Nyan keuh mak nyang na modal jinoe mak lhèe manyam. Meunyoe lôn harab bak mak ngon ayah cit ka hana harapan mak. Nyoe adék-adék mantong ramé likot. Na inong mak nyang tem meukawen ngon lôn lhèe manyam jeulamé ék jeuet bak mak. Tapi kali meukawen tigo, bèk kheun bak droe aneuk nyan. Enteuk takheun teuk, kali meukawen tigo aneuk nyan na peuet mak. Haya! Ai keuneuk mak nyoe. Bèk. Nah, mak tu. Ka trok masa rasa mak lôn meukawen, ilôn jeuet ngon nyan mak. Doa-doa mantong mak, lôn meudoa-doa mantong bak mak. Ét na nyang keunong bak lôn, ét na nyang kucut mak, ét toh talôn kawen inan nyang lôn peumawe mak, hana lôn sambong lé. Sabab meunyoe lôn preh meumita cit ka hana lé mak. Mak doa keu lôn, mak idhin keu lôn meukawen mak. Mak meunyoe bak ayah urusan mak. Ayah tanyoe meunyoe ka urusan ngon mak tanyoe, teupuk na pah ayah tanyoe. Ayah tanyoe paleng geutakot nyang keu mak tanyoe. Yakin keu awak nyoe. Kamoe nyang ka meukawen nyoe paleng yo kamoe. Sikrek ipeuteubiet narit lé inong. Mungkin apa nyoe? Ha kan? Tanyoe na péng. Péng na, 20 juta. Aneuk keuneuk Honda. Nyan bèk bak ayah lakèe, ujoe bak mak lakèe. 20 juta teubot ngon mo. Mak, mak, lôn dah mak, meukarat that lôn, mak. Jak kuliah, mak, lôn preh ngon sabé-sabé. Teulat sabé lôn woe na woe mak tapak sipatu padit boh sibuleuen tiga bulan tu, mak. Mak bloe keu Honda, mak, abang-abang na Honda, hana péng. Bak ayah na péng, mak, bloe mak peugah, mak. Nyan teuk malam ka mulai ngeusah. Padit na péng tanyong. Nyan phon peumukaan. Padit na péng. Ah, péng. Péng barô padit. Lagut tanoh barô. Nyan na 25 juta. Cok péng nyan bloe Honda aneuk saboh. Sayang nyoe, weueh tanyoe. Dari thon keu phon jak kuliah pakai Honda gob trok jinoe. Nyoe sithon teungoh bloe Honda jih saboh, weueh tanyoe. Ai, kon nyoe péng nyoe peureulèe, mapeue peureulèe? Peureulèe keu aneuk lé, bloe Honda. Kon bèk péng nyoe, bèk péng, péng toh cit, péng toh cit. Na nyang laén? Maka ikheun lé mak tanyoe lagèe nyan, "Pane na ayah tanyoe singoh-singoh, nyang kacok-kacok keu ka tinggai keu 500." Mak, inong lagèe nyan cit. Tanyoe mantong ubit, takeuneuk lakèe meukawen, péng ka na bak mak baroe peugah. Ngai-ngai mak tanyoe. Ah, sayang, tanyoe ka jeuet meukawen, Tuhan. Apa meukawen 23 thôn umu wih? Mai tanyoe nyan, Tuhan ka meukawen. Umu 20 thôn dak kalau teuingat. Nyek-nyek dak ka tuha lagèe nyan. Nyoe nyoe dak. Mak dari dulu ka ayah dah. Maka inan keu tutup napah dengan ayah. Maka nyan. Maka ngon mak. Ah, geuh nyan tadi. Dah ya. Jadi istri itu adalah kebahagiaan udép di dunia. Tapi tak sedikit juga orang yang mempunyai istri, suami dan istri menjadi bumerang dalam keluarga itu sendiri. Nah, keu boh pikiran tanyoe. Maka jih ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hakikat kebahagiaan udép dalam donya nyoe, meunyoe versi ulama tasawuf mengatakan ialah ketenangan batin. Bukan harta, bukan pangkat dan jabatan, bukan istri dan anak, tapi kebahagiaan udép dalam donya nyoe geukheun lé awak tasawuf adalah ketenangan hati. Meunyoe hati tanyoe tenang, sakét badan hana teurasa. Contoh, nyoe ku contoh kakak ibu. Malam nyoe teuk woe inoe, inong tanyoe ka teungeut, ci awak nyoe tueng ie seumayang, tueng ie seumayang. Lheueh tueng ie seumayang, seumayang ju tanyoe lakèe bak Allah, mo ateueh musala. Watèe lheueh tamoe teuingat keu desya nyan ada sesuatu kenikmatan ketenangan batin yang kita rasakan. Ujoe tes. Ujoe tes. Rasa jih lapang dada tanyoe watèe nyan teukeudi beudôh inong nyoe sipak ulèe nyoe hana bala. Tapi watèe nyan, meunyoe singoh, bak jumoh hana bala. Watèe nyan, nyoe gambaran kenikmatan ketenangan batin. Tapi sebentar bertahan pada kita. Ci ujoe tes, nyan na pati. Nyoe ibu-ibu enteuk, ibu-ibu, ibu-ibu, kakak-kakak. Woe, inoe lakoe tanyoe ka teungeut. Lheueh ka teungeut lakoe tanyoe enteuk kakak ibu droe bandum nyoe tanyoe ka. Tabeudôh, tatueng ie seumayang, tahajud kita sebentar. Kemudian lheueh nyan meudoa tanyoe bak Allah. Kemudian menghayati desya-desya yang pernah tapeubuet, mampukah Allah, sanggupkah tanyoe talakèe ampun, sanggupkah kita tahan nanti api neraka untuk membakar dosa-dosa yang telah kita lakukan. Beutijôh, paksa beutijôh ie mata tanyoe. Paksa. Paksa, paksa beutijôh, beuitem tijôh. Insya Allah akan kita rasakan kenikmatan ketenangan batin bak watèe nyan tian. Nyan walaupun hana breuh dalam tem, watèe nyan han taduek teukuri. Ék tajeuet ie. Watèe nyan. Tapi bak kata singoh. Meunyoe singoh hana breuh lam tem, tem ateueh ulèe. Lakoe. Keunan. Watèe nyan, nyoe makna kenikmatan ketenangan batin. Tapi sebentar kita dapatkan. Ujoe tes nanti, ibu-ibu. Astagfirullahalazim. Atubu ilaih. Hai, tem tubik mata paksa tu. Astagfirullahalazim. Ka tubik tu. Astagfirullahalazim. Atubu ilaih. Hai, tem cit. Ubah ramai. Pokok jih nyang mangat bak batin tanyoe. Nyang mangat bak batin tanyoe. Jadi sebab ramai nyoe ibu-ibu kan, beda-beda mangat. Beda-beda. Ji, oh, tanyoe sama hitam tapi keadaan batin kita berbeda. Trok bak irama istighfar nyan berpengaruh kepada batin. Kon na teungoh gurèe tanyoe? Astagfirullahalazim. Wa atubu ilaih. Model lagèe nyan. Nyan inan mangat até. Nah, nyang model astagfirullah. Astagfirullahalazim. Model lagèe nyan. Nah, nyang model keu astagfirullahalazim. Wa atubu ilaih. Idan tinggai bijatoh posisi irama nyang mangat. Ha, usahakan beurôh ie mata tanyoe kakak. Usahakan, paksa. Oh, meunyoe ka tapaksa, teungku ie mata palsu, teungku hana masalah, dang-dang na nyang original, jih nyang palsu ilèe. Dang-dang nyan. Jih peubiasa nyang kana ilèe. Peubiasa nyang kana. Insya Allah, demikian kakak ibu akan terasa nanti batin kita tenang. Dan salah saboh cara untuk batin tanyoe bisa tenang, seumayang bèk tinggai. Nyan punca dasar. Meukat tanyoe mangat, bang. Hana bagah beungéh, meunyoe seumayang na sajan tanyoe. Itanyoe rugoe, bang, watée meukat. Han jeuet keu ulu halah tanyoe. Han jeuet keu sakét ulée meunyoe seumayang tanyoe na. Maka jih tanyoe. Nyoe pak peukan. Mak meunan nyan. Dejit. Tanian nana ngang nyan nyan. Lumayan. Bajée lôn putoh, teungku, bajée lôn putoh, teungku. Peusalah hi nyoe ka tateupeue lagée nyoe. Ka tateupeue lagée nyoe. Trok eungkôt. Hana rugoe awak nyoe tinggai watée 10 minit geujak seumayang nyan, hana rugoe. Beureukat raseuki. Jeuet keu darah daging. Raseuki nyang tapajoh nyan ék bak ulée darah dipompa bak jantong, jantong ipompa bak ulée, ulée tanyoe nyoe ingin taat, ingin taat, ingin taat. Meunyoe darah nyan beureukat, na darah ngon raseuki beureukat. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu tuan bandum kakak, nyoe tanyoe lam keuluwarga ingin bahagia, yue seumayang lagoe, yue seumayang linto tanyoe, yue seumayang. Cara yue kiban teungku? Iya nyoe, iya. Kadang-kadang kamoe lakoe nyoe le sadar ngon haba inong, ngon narék inong. Teungku kadang ka hék di majlis taklim, hai teuh sadar lakoe nyoe. Majlis taklim jak. Iduek keu bak sagoe nan, iduek keu bak sagoe, bék hana mangat lah. Ya. Tapi seumayang hai keu. Majlis jak. Kadang-kadang ngon inong nyang kon awak jak beuet, ngon nyan sadar kamoe. Ramé kamoe lakoe sadar ngon inong kamoe. Cuman cara yue lakoe tanyoe peutimang. Bék paksa. Nyoe woe inoe teuk, nyoe kon lakoe tanyoe nyoe. Woe inoe teuk. Ah, pokok teungoh 12 nyoe ka woe. Lakoe tanyoe kon di arah gaki, arah meukai, di tempat ih ju. Nyoe mat lakoe tanyoe. Na tajak bak acara mulod bunoe, bang? Nah. Teungku Ismail Beda kon. Apeh bunoe. Seumayang Isya ka lheueh, bang. Nyan phon jih. Meunyoe hana iseumayang, kon teuken-ken ni malée. Seumayang, seumayang ka ilée, seumayang ka. Nyan bék paksa lé. Singoh suboh ulang lom. Poh padum beudôh? Poh 8. Ulang poh 8. Bang, mayang suboh lé. Ka lheueh, hana iseumayang, bék paksa nyan mantong, ék mantong. Leuhô ulang lom. Bang, rasai ka trok watée leuhô. Ujoe ulang lagée nyoe meu-15 uroe, yakin lôn iseumayang lakoe nyoe. Keucuali lakoe nyoe kon ureuëng. Priun. Baru hai deh. Ka lheueh lhée uroe tapeuingat lagée nyan, ka lheueh lhée uroe tapeuingat, mulai leueng ikam seumayang musala lam kama. Bék i luwa leueng, i lam kama. Tinggai peugah di Maghrib, "Bang, musala ka lheueh kuleueng lam kama." Ha, lagée nyan. Tapi ingat, meunyoe item lakoe tanyoe peumulai seumayang lam kama watée nyan, i tanyoe bék taduek lam kama. Malée. Bék duek ada tempat, seumayang. Nyan leueng seumayang musala bak jumoh awak nyan. Malée kamoe. Kiban cit cara jih? Geutandeung ka seumayang, nyan ka deungoe umpama itu i bak mon teungoh itu seumayang, dak jeuet bék na tanyoe rumoh. Maho kujak tuboh, ho, ho, jak, jak. Geuh nyan, bék jak pakat duek ngon aneuk inan ka, ayah, ka, ayah, ka, ayah, ka, ayah, ka. Nyan habéh dah. Kamoe agam pantang dah ngon penyanyi. Maka seumayang dah meusigoe minggu. Geuh nyan. Lheueh nyan teungoh ka item seumayang, ka biasa seumayang, baru kita ajak, "Bang, majelis taklim kita, Bang. Biar benar solat kita." Geuh nyan, biar benar Fatihah dan tahiyat kita, itu fardhu ain. Jak tahiyat, Bang. Jak majelis taklim. Awak nyoe nyang pakat. Cobalah. Bék jak pasar malam, tong awak nyoe pakat. Jak, nak pakat lakoe. Mek Sabang, nyan pakat lakoe. Ujoe pakat majelis taklim. Ramé kamoe sadar, ramé. Hai tem jak bak Jumaat, tinggai peugah, "Bang, Jumaat, Bang. Jumaat likot nyoe hana, Jumaat nyoe hana cit, Jumaat nyoe hana cit. Nak nunggu ai peukan kutak eungkot nohé nak, nohé nak." Nyoe munyak awak nyoe. Kujak intat. Cok teumpom lam grek, tu jakong lam grek nyan. Intat meulagi. Untuk cit kana kamoe nyang putôh jakong tu. Nang tau. Tapi nyan keuh cara peugah bak lakoe nyoe jih, akak, cara jih bèk meudot-dot. Di kamoe nyang pantang kamoe. Bèk ijak jeumaáh teuh. Mai, mai, mai. Nyoe ka trok dah jeumaáh ka teubeuradu. Hék nam peuhék, nam malée ka tuha, ka putéh uk-uk, hana jak jeumaáh. Nam malée. Jak jeumaáh, jak jeumaáh, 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 jeumaáh. Nyan kamoe beudôh. Jeumaáh mak kah? Kajak kah? Nyek-nyek dak kah? Tapi tu. Beungèh kamoe. Tapi kalau cara kecil kalian bawa, cara enak-enak kalian bawa, insya Allah aman. Ih, kamoe nyoe meunyoe lemah lembut awak nyoe, teuhadé kamoe. Tapi kalau main kasar kalian, payah piléh gigoe. Kalian payah piléh gigoe. Coba. Jadi, ketenangan batin akan kita jumpai bila na seumayang. Ureueng nyang na seumayang kakak, ureueng nyang na seumayang abang, dan mengerti tentang cara solat, batinnya akan menerima takdir Allah. Redha dengan ketentuan Tuhan. Itulah hakikat kebahagiaan udép dalam donya nyoe. Ketika seorang abdun redha terhadap Rabbunnya, apapun yang dia berikan oleh Allah, setelah dia berusaha, redha, maka itu pada dasarnya hakikat kebahagiaan udép dalam donya nyoe. Han tateumé pat laén lah. Peuet geucok aneuk tanyoe lé Allah Taala, phon-phon tamok, tapi bak ujong mo teuingat, insya Allah, mudah-mudahan lôn singoh meurumpok ngon aneuk lôn di akhirat. Memang ét nan jasad umu aneuk lôn nyang dalam donya nyoe, ét nan raseuki lôn. Bagah. Icu honda lé gob, mita-mita cit. Mita-mita cit. Tapi ka hék tamita hana meuteumé, berarti ét nan raseuki lôn tanda sayang Tuhan keu lôn, berarti singoh di akhirat na peue kuék. Lagèe nyan. Tanyoe tajak seumayang inoe tapeuduek eungkôt bak peukan, gadôh eungkôt tanyoe lé neuk nyang keu modal. Gadôh, tapi hai gadôh, umpama gadôh, ngon parang gadôh. Lé soe mak cok. Bantu tanyoe keunan kalau parang tu kan hana. Bèk tu meunak lé na. Tamita deh. Kalau sinan lam kawan ai pinjam lé gob. Enteuk saya meunak teumeunak tu, ka hék teumeunak tu, wah, eungkôt bang aku kubloe lé neuk. Parang bang aku pakai siat, bang mana beuh. Sebab dia bak peukan tu lagèe nyan biasa. Tanyoe meungon-ngon lam peukan. Biasa kan? Enteuk ka tajak meuseujid, tanyoe tajak meunasah, seumayang, seumayang, tanyoe kan, tanyoe peureujuk seumayang, kemudian, lanjut, cok, eungkôt. Ha, nyan kok peureulèe parang, na parang siat, cok nyoe, nyoe keunan jak seumayang, cok parang. Jadi tawoe keunan sapeue tadi teumeunak tu pancuri haram jajah tangkurak mak. Ni habéh cok tadi, nyoe, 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 nyoe. Cok ngon tanyoe, bang, eungkôt bang lé neuk aku bloe. Nyoe pat. Maka nang peue ah? Malèe nyoe malaikat. Lagèe nyan, makajih bèk beungèh ilèe. Tanyoe bak ngon na ka peubloe eungkôt lôn. Peue kok peubloe eungkôt bang, eungkôt lôn na lagot. Tanyoe ho laén. Ikah na ka peubloe eungkôt lôn. Tanyoe, tanyoe. Hana, ka hék takeulileng hana, baru ulang sigoe teuk, parang lôn na ka cok. Meuparang lôn na bang. Parang lôn na ka pakai. Ka hana, baru tanyoe. Soe na lewat inoe bunoe? Ramé dah ureueng lewat, beutôi. CCTV hana. Aku, ni deungon até. Alhamdulillah, ya Allah, parang saboh keumodal di akhirat tengok. Ngon kutak-tak awak. Eungkôt lhèe boh, ya Allah. Mudah-mudahan dua aneuk piléh, mudah-mudahan rata saboh-saboh ilèe tengok. Kena jadi. Wow, dah teumeunak dah hana teumé cit. Usaha cari boleh. Tapi teumeunak bèk. Cit ét nan raseuki, tanyoe keu bak raseuki nyoe, na raseuki bak mata, na raseuki bak kalon, bak kalon na raseuki bak babah. Na raseuki trok lam pruet, hana raseuki trok lam pruet mandum han. Na raseuki mata. Ét ureueng kaya-kaya. Raseuki awak nyan ét mata, tanoh luwah cuma kalon. Pajoh dah pajoh, bak sawét. Keuneuk maté. Oh, luwah lampôh lôn, luwah. Nyang keu enak raseuki mata. Itanyoe nyang mita pruet siapa? Raseuki mata, raseuki jaroe, raseuki babah, raseuki pruet. Isi lagèe nyan lagi. Cuma mungkin eungkôt tanyoe ék raseuki mata, ék nan raseuki. Allah di keutika tanyoe meurumpok raseuki, ék raseuki mata, hana geutanyong teungoh di akhirat. Hana geutanyong. Di kali meurumpok kawan. 14 aneuk. Ka bloe? Bloe 11 aneuk. Lhèe aneuk? Lhèe aneuk gadôh. Pakon gadôh? Hana geutanyong lé pakon gadôh. Agak tahu aku. Baru ya, ureueng nyang cok eungkôt tanyoe, ureueng nyang cok eungkôt tanyoe, bang, singoh jak seutôt tanyoe lam padang mahsyar. Han dipiôh singoh sigohlom meurumpok ngon tanyoe. Oh ya Allah, ya Karim. Inan keu tanyoe untông na ureueng cu. Terima kasih bak pancuri nyang tina. Di donya nyoe, oh, beuneh nyang keu pancuri. Tapi singoh di akhirat, terima kasih nyang keu pancuri. Meutapih-tapih mé eungkôt tunai alèh ni. Kon eungkôt. Kon eungkôt, peue cit? Amal dia berikan kepada kita. Nah, amal yang dipeubuet, yang geuteurimong lé Allah Taala, itu yang diberikan kepada kita gantoe eungkôt lhèe nyoe. Hana lé amal itu eungkôt kiban, desya tanyoe nyang po eungkôt jok keu jih. Inan ka terima kasih tanyoe. Makasih buka kacu dan lôn. Makasih, makasih. Nyoe kuteupeue awak nyan kah kujok lom keu kah. Inan ka teupeue. Jihnyan marah kita. Sekarang marah. Itanyoe gohlom tateumé manfaat, bang. Gohlom takalon fadilah, maka inan beungèh tanyoe. Contoh. Itanyoe tatelepon moto, Hiace, Hiace telepon, Hiace. Hiace apa, peue tulisan ha? Hiace. Hiace, bacaan ni peue? Hiace. Hiace. Pokoknya nyan keunan. Nyang moto-moto putôh itu mah. Nyoe bak binéh tanyoe hana putôh tanyoe. Nah, ya, beurangkat Medan. Keubeutulan watèe telepon lé awak moto, watèe telepon moto ka jeuet, poh 10 moto. Ka jeuet. Angkat. Preh nyoe poh 10, poh 11 ka telepon lom. Preh nyoe. Poh 12 telepon, ka telepon. Assalamualaikum bang, pak jinoe bang. Umat jinoe bang. Umat, keu meuah bang tuwoe lôn ka tuwoe CPD jinoe. Pada teumeunak, ah? Ka teumeunak jih. Na utak agam, dua agam. Cam tu gajah muda. Beungèh nyoe. Tapi teungoh beungoh na deungoe informasi, moto nyan mubalek idéh di Bireuen. Meuninggai bandum peunumpang. Watèe nyan peue ikheun, leudah nyan. Untông ituwoe icok lôn. Tanyoe keutika na ka deuh dalil daripada Allah, inan baru untông. Makanya, Ka, ni ileng deh. Mana ni, mana ni? Nyang keu lagèe nyoe tanyoe. Maka jih, cobalah berusaha untuk menenangkan batin, redha dengan ketentuan Tuhan. Tawoe rumoh teungoh hék-hék inong tanyoe piôh pèk-pèk bak tanyoe. Slow, slow. Duek jubak sagoe, piôh rukok sibak. Balok rukok. Pèk-pèk di likot, slow dong. Cit nyan jodoh tanyoe, teurimong apa adanya. Ha, bèk mita laén lé, cit nyan dong. Preh-preh nyoe maté. Maté ngon suami kita rugi. Tanyoe Tanyoe nyang peuék seumeukat inoe adik-adik tuan ban bandum. Ini sedang mempertaruhkan diri mereka untuk kalian bahagia jadinya. Maka oleh karena demikian, nyoe adik-adik, ibu-ibu, kakak-kakak, teukeudi woe kamoe dari keureuja inoe u rumoh, dak jeuet kalau bisa, senyumlah sikit. Sabab ngon seunyum awak nyoe keu kamoe puléh hék, walaupun hana meugigoe. Seunyum dong. Asai ka na. Heh, geuh nyan ka jeuet. Geuh nyan. Cobalah nanti ya, coba. Abang-abang, ibu bunda mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, dah ya. Nyang kaya. Jadi kebahagiaan yang hakiki, inti daripada kebahagiaan hidup di dunia itu adalah ketenangan batin. Kalau batin tanyoe tenang, sakét badan hana teurasa. Lam rumoh sakét tanyoe tinggai, bang. Lam rumoh sakét, teungoh diinfus, lam ruang ICU, IGD ataukah tanyoe hana meurasa yo. Pakon? Karena reda dengan ketentuan Allah. Sakét gigoe, lanjut. Hai. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, antara gen kada buka kena piana si kongkong. Ampun deh syariat. Ampun deh syariat, ampun deh syariat. Lagi nya, reda kita. Nya, artinya nak lakèe amphon, lakèe amphon, lakèe amphon dah. Lagèe nyan. Maka jih nyoe kakak ibu-ibu, meunyoe batin tanyoe mangat, kon na gok peugah-peugah. Ilôn bah keu sampik rumoh asai lapang hati. Walaupun tinggai lam rumoh ubit, kalau lapang hati, nuansa pikiran kita itu lapang jadinya. Meunyoe batin kita menjerit, batin kita sakit, pikiran kita sempit, adak lam rumoh raya tanyoe tinggai, bang. Ateueh spring bed taéh, loteng peulapon lagak, tapi han tem teungeut, ha. Kon peulapon deuh, utang luleh na. Hana mangat até. Jadi oleh karena demikian, abang-abang tuan ban bandum, berusahalah solat jangan kalian tinggalkan, karena itu sarana pertama untuk mencapai ketenangan batin itu sendiri. Kalau ka lheueh kamoe seumayang dalam tenang batin Teungku, cobalah berusaha untuk memperbaiki amal solat yang kita lakukan itu. Pertama dari niat. Kiban cara niet nyang beutôi, na qasad, na ta'rad dan na ta'yin. Toh Fatihah nyang beutôi, toh tahiyat nyang beutôi. Sebab kakak abang tuan ban bandum, seumayang nyoe hana bisa buet teumiré. Musti tanyoe, musti tameugurée. Lagée nyan. Bak tajwid, beuna. Gaya. Meurunoe tajwid biu. Kemudian, tanyoe kon meukat, inoe meukat uroe malam peue uroe dong? Siang malam apa siang aja? Alhamdulillah, kalau siang. Kan ada waktu kita untuk malam. Nah, pokok majlis taklim gurée. Tanyoe, taklim gurée tanyoe. Ujoe teh. 20 droe mita lhée droe gurée. Tiep malam beuet. Singoh, singoh, singoh ukeue. Watée peugöt acara lagée nyoe awak pasar, peugét sayembara inoe baca khutubah Jumat, seumayang manyét. Tanyoe nyang tuha-tuha, jeuet tanyoe lagée nyan. Oh ya Allah ya Karim. Makanya abang-abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, coba ajak teman-teman tanyoe peutupat ayat seumayang tanyoe, peubeureh ayat seumayang tanyoe, peutimang cara seumayang nyang beutôi. Dan nyoe kakak ibu lôn peubuet watée lôn watée mantong di gampông. 2 tahun leubeh kureueng lôn peubuet ata nyoe, lôn peurunoe di gampông, leubeh kureueng 70 droe, bang, 70 orang. Hana sinong, 70 droe ureueng agam, lôn peurunoe dari mulai nol, tueng seumayang, praktek, langsung praktek. Sampai peurunoe masalah tauhid mutakallim lôn peuapai. Nyang hana lôn praktek manoe wajéb. Pakon? Hana mungkin lôn praktek sabab ureueng tuha-tuha, hana mungkin kuteugon ulée lam kulam. Lam bak, takot maté. Tapi cara niet lôn peurunoe, tueng seumayang lôn peurunoe, gohlom itamong niet, gohlom jeuet. Hai tamong. Sabé na nyang mirah muka bak itamong niet. Lôn ujoe, lôn paksa, lôn paksa, lôn paksa. Keupeue? Agar terbiasa nantinya. Ha, manoe wajéb nyan nyang hana lôn praktek. Sabab nyang lôn peubuet watée nyan ka meucuco-cuco. Ka meucuco-cuco. Ilôn watée nyan peuet boh watée lôn peubuet. Lheueh Maghrib sampai Jaringan nge-lag. Dari Isya sampai poh 9.30 saboh. 9.30 sampai poh 11.30 saboh. Poh 11. Poh 11 sampai poh 1 saboh. Na nyang dari poh 1 sampai poh 3 saboh. Makanya ibu bapak tuan ban bandum, cobalah abang. Mohon sabar ya, karena hujan. Kalau bisa, bang, minta pokok kanu imurut ka yakin tanyoe. Mari kita benahi cara ibadah, baik itu kewajiban bagi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, gini. Ujoe coba, coba. Mita ju teungku tanyoe meupeuet droe, mita teungku tanyoe meulhèe droe, lhèe droe ka jeuet. Meunyoe 60 droe, lhèe droe, 20 droe sidroe teungku cok tanyoe. Tanyoe 20 droe cok teungku sidroe. Nyan khusus pulang-ulang, pulang-ulang ata tanyoe. Khusus peurunoe ayat seumayang dari nol sampai salam. Dari tueng seumayang sampai rhah gaki, cara niet. Tauhid mutakallim juga demikian. Dan kemudian ajarkan ketika itu diajarkan seumayang manyét. Itanyoe bèk taseumayang manyét, bang, tadong i likot nyan mantong. Beutateupeue baca. Meunyoe jinoe tanyoe yakin taseumayang manyét gob, insya Allah gob nyang yakin taseumayang manyét tanyoe. Lagèe nyan. Jinoe meunyoe na ureueng meuninggai, na ureueng seumayang manyét inoe. Itanyoe nyang bak peukan kiban tajak, tanyoe han jeuet. Jadi coba kalau tanyoe jeuet, jitadong ju i likot. Masya Allah. Allahu Akbar, takbir. Muhammad takbir nama Allahu Akbar. Tanyoe hana tapeudeungoe, tong kalon, tong bak Allahu Akbar, Allahu Akbar tanyoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar tanyoe. Trok pekan tanyoe kah peugah baca, pokok hana kubaca tapi Akbar, Akbar nyoe. Nyoe model lagèe nyoe paki kuntu. Kon haju, kurang etis, tak indah rasanya. Tapi sabab ka tanyoe bisa, meunyoe tanyoe yakin bak gob, insya Allah gob yakin bak tanyoe, bang. Sama lagèe tanyoe jinoe. Tanyoe meunyoe yakin tajak bak acara khanuri gob, i gob watèe tanyoe khanuri jak cit. Lagèe nyan cit bak manyèt gob, sering tanyoe melaksanakan sholat jenazah, insya Allah jenazah kita akan ramai nanti orang mensalatinya. Makanya abang-abang tuan bandum, cobalah perbaiki amal ibadah tanyoe. Nyoe untuk amalan katék dia. Nyoe dup nyoe tanyoe beramal sedekah luar biasa, luar biasa. Payah tapujoe cit, memang payah tapujoe, luar biasa. Ucapan terima kasih cit nyoe, luar biasa. Tapi cuman na saboh teuk, bang, mari kita coba memperbaiki amal ibadah kewajiban tanyoe. Beuseumayang, jih seumayang nyoe bang hana bisa meurunoe, nyoe kitab nyoe tanyoe deungoe hana. Musti dari babah ke babah. Meunyoe ureueng hana tupat Fatihah, hana deungoe. Ilôn hana cara mubaca Teungku kiban, rekam. Ilôn hana HP Teungku. Nyan brat dia. Ilôn coba payah lôn peubuet dilèe dayah hana cara bahasa Arab. Lôn peubuet bahasa Latin. Nah, nyang hana cara bahasa Latin. Lôn rekam. Lagèe nyan. Dan awak nyang lôn peubuet kakak ibu kon awak keureuja bak pasai lagèe nyoe. Na nyang wak mak pintu ngeng, ngeng, ngeng. Teureutah dai guru ngeng, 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 ngeng. Pokok jih lé nyan imat di sigoe. Atan teuk na PR di malam, meunyoe hana jeuet, dong. Nyan tuha-tuha peudong. Lôn peubuet, ilôn kon keu lôn. Nanti na setor PR bak lôn. Ha, gini, wujud, arti jih, na. Dalil jih, ha, lagèe nyan, lagèe nyan ju. Allahu allazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Arti jih, Allah menciptakan langit dan bumi dan peue nyang na di antara asoe bandua. Ha, lagèe nyan. Jadi, lôn paksa lôn peurunoe, 2 thôn lôn peulaku lagèe nyan. Sebab pakon 2 thôn, sebab sidroe lôn. Lôn yakin meunyoe tem awak nyoe tiep malam 3 buleuen, yakin lôn jeuet awak nyoe seumayang bisa dong keu imum dan boleh kalian menjadi imam sembahyang jenazah saudara kalian nantinya. Lôn yakin 3 buleuen. Insya Allah. Jih pakon jih 2 thôn ramé. Hé. Peukeuteuek-keuteuek biu-biu. Maka coba cari teungku-teungku kita. Jadi teungku-teungku untuk meurunoe nyan, kalau bisa, tamita teungku nyang toe-toe ngon tanyoe. Ha, lagèe nyan. Meunyoe lagèe Abati, hana mungkin nyan geupeurunoe tanyoe. Nyang geupeurunoe kitab nyan peugah huköm-huköm tanyoe-tanyoe, teumanyong-teumanyong mantong peue nyang ragu. Lagèe nyan. Kemudian meunyoe na gurèe-gurèe tanyoe nyang laén, khusos peurunoe ayat seumayang. Lagèe nyan, cobalah bang, coba. Jok peugèt majlis taklim tanyoe sigoe, lam siminggu lhèe droe jeuet. Asai kana, asai na. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi dah ya. Jadi mandum tanyoe ingin bahagia, untuk mencapai kebahagiaan hidup lam donya nyoe, di samping daripada meudoa Rabbana atina fid dunya hasanah, yaitu beuteunang batin. Teunang batin, beutatem seumayang. Maka cobalah abang-abang, cobalah akak-kakak, ajak suami salat, dan meunyoe teukeudi inong hana seumayang, pakat inong seumayang. Ngon nyan bang nyang o, dua uroe teuk maté tanyoe. Nyoe walaupun Syekh Muda na geupeugah bunoe, geupeugah lagu bahwa dak jeuet tameulakèe bak Allah tsunami jangan lagi tiba, tapi BMKG lain. BMKG laén dipeugah. Meunan meudoa dong bèk jadi. Nyoe BMKG kheun peue? Jadi. Ukeue. Tiga tu. Bang, kok katanya hana? Hom, teungoh takalon. Cuman tameulakèe bak Allah Taala. Lagèe Syekh Muda melalui musik, melalui lagu qasidah, meulakèe bak Allah Taala dak jeuet bala nyang lagèe uroe jih. 2024 dilèe, jangan lagi terjadi pada diri kita. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sijeuem siteungoh nyoe biasa lôn dong etno ka ibu bapak ya, lakèe meu'ah. Sijeuem siteungoh lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit tupèh até nyoe, lôn lakèe meu'ah bri dan meu'ah. Ka ibu bapak ko meu'ah? Ada meudoa biu nyoe tawoe ju na pada karat lidah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Amin. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina. Amin. Wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat. Amin. Wal mu'minina wal mu'minat. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun.